Big up Kanal Austral. Sa pou zot La Réunion. Ah ah. Salut. Ben, on va sur Saint-Paul, il me semble. Ouais, on va voir Josette. On va voir Josette. Là, quand Josette ne vient pas à nous, on va aller voir Josette. Ah bon ? C'est exceptionnel, hein ? Ah ouais, Josette, boute-en-train, Josette Acacia avec lui. Petite femme comique et vraiment très gentille aussi. Ouais. Et elle a aujourd'hui, eh bien, ce petit côté où on va la rejoindre pour cuisiner et puis, ben, partager un petit moment sympathique avec elle. Voilà. Il faut savoir que la première cuisine que j'ai faite, ben, je l'ai faite avec Josette et son équipe. Il y a combien d'années, ça ? Et ça remonte à 7, il me semble, 7, 8 ans. Ouais, à peu près. Ouais, ouais. Donc, c'était vraiment un réel plaisir et, bah, c'était un super moment. D'accord, hein. Donc, voilà. Une journée de cuisine à Saint-Paul, organisée par Jean-Claude Alexis, il s'appelle, hein. On va le retrouver là-bas aussi. Et donc, quelques personnes, hein, il paraît qu'ils sont pas nombreux, 5, 6, 7, 8 personnes peut-être maximum. C'est très bien, un petit comité, c'est parfait. Et par contre, je me rappelle plus, ben, du menu. Bah, moi, je sais pas, donc on va découvrir là-bas, tout simplement, hein. Voilà, donc on va pas faire de pronostics, donc on va attendre. D'accord. Voilà. Bon, allez, on continue sur cette fameuse route du littoral, là, la nouvelle route du littoral. Ouais. Hein ? Voilà. Qui n'est pas encore terminée. Qui n'est pas encore terminée. Voilà. Hein, il y a encore des bateaux sur le port, sur l'eau là-bas. Ouais. Bon, elle est belle, cette route, hein ? Magnifique. On est un petit peu en retard, hein. Avec tes lunettes de femme, là. C'est des lunettes de femme, ça ? Ouais, c'est des lunettes de femme. Ouais, j'ai acheté des lunettes là, où ça, à Maurice ? Montre-moi là. Des lunettes que j'ai achetées à l'île Maurice. Ça va. Ouais. Hein, ça va, ça fait pas trop femme. Non, j'aime bien, moi, quand il y a un peu des deux côtés, hein. Après tout, il faut une part de masculinité et une part de féminité. Ah ouais, ouais. Mais je savais pas, moi, que même avec les lunettes, il existait les lunettes mâles et les lunettes femelles. Ah, mais oui, ça a toujours été. Ah ouais, ouais. Ah oui, oui. Mais en chaque homme, il y a toujours une part de féminité. Ah, pas, ouais. Et ah, si, si, que tu le veuilles ou pas, si, si, c'est la nature, c'est comme ça. Ah, moi, les hommes. Non, pas du tout. Et en chaque femme aussi, t'as une part de masculinité aussi. C'est comme ça, c'est scientifique. D'accord, d'accord. Eh oui. On a le grec, Mais quand même, voilà, c'est bien aussi d'avoir un petit peu les deux côtés, comme ça on se comprend, parce que dans une relation, c'est important de se comprendre l'un et l'autre. Ouais, ouais. D'où l'importance d'avoir cette part de féminité et masculinité. Le yin et le yang. Ouais, c'est un peu ça, exactement. D'accord. Ouais. Bon, on y va parce que, tiens, regarde, il y a la nouvelle route qui a commencé les travaux là, parce que il y a le Zourite qui va arriver bientôt, et là, ils sont en train de tester le fond, hein, pour mettre des viaducs, puisque c'était la partie qui était censée être en remblai. Mais manque de remblai, ils vont faire un viaduc maintenant, ici, là. Voilà. Ok. Bon, on y va ? Allez, c'est parti. Allez. Ah, merci, nou ariv shé ou. Oui, bienvenue chez moi, Julie, comment, les cuisinières, cuisiniers, tout le monde est là. Oui, oui. Donc, on va passer un bon moment ensemble. Lé bon, alor. Ah, monsieur Jean-Claude, sa va bien ? Ah, moin, sa va, toujours pareil. Ah, toujours pareil. Ouais. Lé bon, alor, na dé kuisto, lé la. Bonjour, Josette. É na moun, sa, shové rouz la. Sa, Josette, sa. Koman sa va, Josette ? Bonjour, ça va ? Bonjour, Julie. Bonjour, Jean-Claude. Bienvenue. Ouais, ça va. Lé bien, alor, hein ? Oui, bien. Oui, néna in bon reflé dan la kaméra avèk son Ah, moi, j'adore les cheveux rouges. Shové rouz la. Voilà. Apré, nou na dot moun ankor. Koman sa va ? Salut, salut, ça va ? Vous allez bien ? Oui, tout va bien, toujours. Ah, merci bien, alors. Bon, ben, écoute, ça va, alors ? On y va. Hein ? Allez, allez. Sa kuiziné, alor ? Sa kuiziné, ben, é laba, ben, la, nou va mèt touzour in ti sos. Ah, nou, nou pou fé in ti zafèr dan le vidéo, nou. Ah bon ? D'accord. Donk, talèr, nora dé, soi midi, soi avan manzé, avan lapéro, nou va sort in ti zafèr pou nou. Lé bon, dakor. Lé bon. Lé bon. Alor ? Alor, in ti kou, banna, alor, alor. Alé, Koman sa va ? Jean-Claude. Ah, ou le shèf de la mizik ? Apré, néna in ot shèf la mizik osi. Koman sa va ? Alé, Jean-Claude, pa sa, sa va ? Sa va, sa va. Ouais, mèrsi bien pou la mizik. La, la, sa va, non, non, non. Hein ? Sa va, non, ok. Voilà. É na moun asi la dsi ? Ben, sé la tab mon garson. Ah bon, parske i fo pa lé tro gran, hein ? Ouais, sé sa. Parske apré, si ou asiz la dsi. Non, apré, na pa in ti plas pou li. Ah, lé gayar, sa. Pèrsone sa pa di sa, le bon sien i sort, hein. Ouais. Bon, ben, nou sava komansé alor, hein. Eh ben oui, nou sava komansé, hein. On est avec l'hôte de la maison, notre hôtesse, hein, qui nous accueille, Josie. Josie. L'hôtesse de maison, Josie. Hein, parce que Josette est de l'autre côté. Voilà, Josie et Josette, mais là, on est avec chez Josie et du coup, elle nous accueille et c'est vraiment un magnifique lieu. Ah oui. Et on a une belle cuisine qui nous attend avec des gens fort sympathiques, donc. Alors, nou na Cindy. Cindy, comment ça va ? Ça va, et toi, Julie, ça va bien, super. Oui, super. Cindy, ben, merci encore, hein, pour ce petit moment avec nous. Il y a pas de souci, on peut commencer, hein. Alors, Cindy, dis-moi, kosa nou fé aujourd'hui, là ? Alors, aujourd'hui, nou sa fé in bégné de chou-fleur. Ouais. Donc, nou nora ma farine, ma levure, mon ti silon. Oui. Voilà. Et après, on aura un petit peu de safran pour donner la couleur, hein. D'accord. Ah, sa, mi rajout apré, en dernier, avec un petit peu de sel, mais pas de poivre, parce que nou lé allergique au poivre, donc mi mèt pa, hein. Ah bon ? Parce que néna moun lé allergique au poivre, alors ? Oui, tu connais pas, non, néna moun lé allergique au poivre. Moi aussi, mi koné pa, mé mi la aprann. Donc, voilà. Donc, ah, moin, mi koné moun lé allergique grin sab. Ah, ouais, non, jamais. Vous êtes qui, lui ? Non, ma pleuré. Donc, voilà. Donc, pas de poivre dans mon beignet. Lé bon, pa de poiv. Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. Et après, mi sa fé in ti tapioca en dessert. Ah bon, comme dans le temps longtemps, là. Oui, voilà. Enfin, mi koné pa si sé in tapioca. Ti dessert, si, si, c'est très bien, c'est très bien. Avec mon ti koko rapé. Ah, on aime ça. Ou mèt grin rézin dedan ? Voilà. Hein ? Ou mèt grin rézin dedan ? Défoi mi mèt, mé néna i èm pa. Ah bon ? Donk la, zordi, mi èm pa. Zis koko, lé bon, alor. Mi mèt koko zordi. D'accord. Ah, néna demoun kaprisié, hein ? Ah, mi di aou. Donc, voilà, sé konmsa fé zordi. Voilà, lé bon. Apré, na Josette osi, la. Ouais, Josette, toujours Josette. I rès toujours Josette. Ben, moin, mi sa prépar in rougay shoushou. Oui. Avèk la mori dedan, bien kroustiyan. Lé bon, out bann shoushou la, i resanm zavoka. Non, ben, na shoushou vèr, shoushou vèr, bien vèr. Oui, kan lé bien vèr, sé bon. Shoushou Saint-Paul, sa ? Christophine. Ben, sé pa, mi koné pa. Ouais, Christophine, parske lé jan i koné pa shoushou. Ah bon ? Donc, voilà. Ah. Apré, nou sava prépar, mi sa prépar in poison, in sos poison, mi mèt brèd dési. Mèt brèd dan la sos poison. Dési. Voilà. Kan i tinn lo fé, mi mèt brèd dési. D'accord. Ok ? D'accord, d'accord. Ouais, c'est innovant, hein. La morue, oui, na la morue osi. La morue, sé pou koi ? La morue mélanzé avèk shoushou, sa fé in kroustiyan. Ah, shoushou, excusez-moi, un croustillant de morue avec chouchou dedans, hein. Chouchou. Oui. Voilà, voilà, hein. Et puis après, ah, ou sa fé koi, ou ? Ah, prénom, sé koman ? Christy. Christy. Oui. Hein, d'accord. Zordi, amoin, mi sa fé baba fig é avèk boukané volay. Boukané volay, hein, d'accord. Hein, sa sé baba fig, zot i trouv par isi, sa. Oui, ok, ouais. Ah, d'accord, alor. Épi poulé avèk zariko manztou. Ah, ou koné ke sa sé mon pla préféré. Oui. Mé mi fé masalé, sa, mon, masalé. Masalé, alor ? Ouais, sé sa. Ah, ben, ankor méyèr, alor, masalé, hein. Ouais, sé sa. Ah, voilà. Jean-Claude, bien, oh, par isi, bien sa. Bien sa, Jean-Claude, mé nou toush pa marmit, sé pou sa nou rès deor. Ah, i toush pa marmit, anou manèv. Anou manèv. Mé bon, alor, hein. En tout cas, vous devez faire la cuisine dehors, mais un peu le vent, donc on va faire la cuisine à l'intérieur. À l'intérieur, ouais, ouais. Mais pas grave, de toute façon, le but, c'est qu'à un moment donné, là, le plat, lé kui. Tout à fait. Hein ? Et avec tout ça, la manina, mi pans ke la, nou néna de koi, hein. Voilà. Voilà. Hein, ben, bon. Et après, nou néna kisa osi avèk nou isi, la, tann filmé. Comment ça va ? Laetitia. Laetitia. Hein ? Ah, osi, ou film ? Oui. Ou vé fé Jean-Claude Coindin ? Oui. Ah bon ? Ou vé fé Jean-Claude Coindin ? Ah oui, la, nou néna in ot, la, na la relève isi, hein. Voilà. Version féminine. Version féminine, voilà. Ah oui, version féminine. Merci Jean-Claude, merci Josie pour la place, Josie, ma cousine, mon cousin Jean-Claude, merci pour de dire à Jean-Claude Coindin de venir avec nous. Ah bon ? Merci Julie, Jean-Claude. Joli mot. Ah, na lontan. Ouais, ouais. Na lontan mi té vé ke li vien isi, mé avèk lé zanfan osi. Ah oui. Ouais. Ben, la, le samedi, la, in pé konpliké, zot, hein, ben, shakinn néna zot zafèr pou fé, é i profit le samedi pou lé fé, donk, du kou, kan zot i alé in landroi, i sa pi. Pi, vi la zourné la, i pran pi lèr avèk moin, hein. Bon, fé in ti koukou a tout le monde, marmay osi, alor. Bon. Allez, coucou tout le monde. Bon, nou komans, alor ? Ouais, nou komans. Allez, allons, allons. Allez. Allons. La, banna la mèt aou pou plis lay, plis zoignon, plis zépis, tout sa. Ah, la, i mank amoin, i mank amoin manèv la, sé pa sa lidé la. Hein ? Ben, Elian. Ah, Elian ? Elian, i vien, hein. I vien alor ? Ouais. Ah, ben, lé bon alor. Fo li vien la, moin, i fé manié bétonié, i mèt béton tout dedan, ouais. La promièr pèrsone pou pous lo bouèt. Ah, moin mèm pous bouèt. Ah bon ? Li bézé. Hein, pou pousé alor ? Pou manzé alor ? Hein ? Pa pou manzé. Kazé. Ben, bon. Eh, le van lé for, hein. Ah, le van lé for, hein. Lé bon. In min an plis. In min an plis. Voilà. Lé bon, alor. Fé pa du mal. Ok. Lé bon. Ou la froi ? Ah non, sa va, in ti van kan mèm, hein. Sa souf, hein. L'intérieur. Bon, Julie la di zordi li kuizine pa avèk zot parske yèr li kuiziné. Kèl kari li la fé ? Li la fé pintad o poi bava, li la fé. Mé sa lé bon, sa. Ben, avèk Bernard, hein. Té bien, té bon, té bien. Super. Voilà. Julie isi, mintnan, sé in bone kuizinièr. Ben voilà. Lé oblizé, in ti pé. Sé bien d'aprann, hein. Ah ben, toujours. Voilà. C'est ça qui est important. Eh bon. Voilà. Malèv la arivé ? Ouais. Hein ? La di amoin kan li fé béton, li pous pa boit, li. Alé, sofèr, alé, alé. Ben. I fors pa, li. I fors pa, li, alor. I fors pa, li. Ah bon, ben, i fo fèr osi. Kamion i tourn sur mon volan, ouais. Ah bon ? Chouchou oblizé kui dan dolo, sinon la min la kol. Ouais. Ah, ou dégous ali. Ou dégous ali, apré, tout trankil, é apré, ou kraz in ti pé. Kraz in ti pé, apré, konmsa, ou anlèv la po tout suit. Voilà. Hein ? Mé sa, bann lay, lé pa tro dir, sa, sé bann lay péi la, lé roz la. Sa, mon noir, sa, ou gard télé an mèm tan, pou plis ali, parske sinon, sa, ou pèrd pasians, hein. Oui, ouais. Ah ouais. Kosa ou la mèt o fé, la ? Ah, ou la griy in ti pé silon. Ou la griy in ti pé silon, la, alor. Hein ? Pou fé son... La torréfié ali in ti pé pou lo masalé. Oui, pou, non, pou son bégné. Ah, pou lo bégné, alor ? Ouais, li mèt in ti pé. Ah, dakor, dakor, alor. É dan lo masalé osi, ou torréfié in ti pé, ou ? Défoi, oui, mé la, dan lo masalé, na prèsk tout, hein, ah, dakor. É déza. Mé bon, alor. Pétèt pou lo baba fig, oui, mé... Ouais, ouais. Torréfié in ti pé. Ah, dakor, dakor. Ok, alor. Mé la, zot néna in gayar fé, la ? Oui. Hein ? É out sheminé i tien bien, alor ? Oui, ben. I tien bien, li. Oui, i tien, oui. Ah, oui. De tout fason, néna bonpé de tan. Hein ? É apré sa, sé bann truc, i dat, hein. Hein ? I dat, hein. Anfin, koté, dan se tan-la, navé lizine. Ah, zot la pa... É kan la fé, ben, la, sé lo... Zot la rékipèr lo bann brik. Ouais, mé lé solid, hein. Ah, ouais, ouais. Ah, ouais, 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 ouais. É i retien bien la shalèr andan la. Oui, voilà. Ouais. Sirtou kan an ivèr, bien, tiens, la fé la kuizine la, hein. Hein, mèm la shalèr, la shalèr i transpir konmsa. Hein. Ah oui. Ah, ouais. Parske i shof bien, hein, konmsa, oui. Épi ou néna in poêl lé gran la, hein. Mé sa, sé doi lé vié osi, sa poêl la, non ? Oui. Hein. Mé lé myé pou lo fé d'boi. Ah, ouais. Si ou mèt in èv la, i... Ah ouais, i noir ali. É la, i nétoy pa dosou, i nétoy rienk andan. É oui. Hein, i grat pa tro, i lès in ti pé la. Ah, i tien in ti pé. I tien in ti pé, mé i lès noir dosou, hein. Voilà. Voilà. Ah, la, mon kolèg arivé, la. Ah, lo kolèg arivé, koman sa va ? Vous allez bien ? Oui, merci. Hein, Elian ? Oui, Elian. Ah, koman i lé ? Koman sa va, ou ? Très bien. Hein, alor, zordi, ah, ou amenn in pos oubien sinon ? Non, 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 amoin manèv mèm, konm dabitid. Ah, ou manèv mèm zordi ? Oui. Ah, ben, lé bon. Zoignon, lay, tomat. Mèt la min a la pat. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Hein, plis la min, myé lé. Oui, voilà. Voilà, la. La, ou sa fé frit koi, ou la ? Lo poulé. Ou sa fé frit lo poulé, ou fé rovnir lo poulé. Oui, mi préfèr fé dan in poêlon, parske kan, défoi, fé dan in marmit, i kol. Ah, ouais, ouais. Épi, i rouzi pa asé, i... Ouais, ouais. Hein, hein. Lé bon, alor. É lo poulé, ou la pa asézoné rien, ou la, hein ? Ma mèt in ti pé d'sèl, poiv. Mèt in ti pé d'sèl, poiv, dedan. Lé bon, alor. Hein, i fo fé atansion parske néna moun lé alèrzik o poiv. Oui, voilà. La, mi koné pa ki lé, sa, moin. Ah bon ? Mé bon. Mèt la min la pat dirèk. Eh, dèk ou ariv, ou komans tout suit, ouais, komans dirèk. Komans dirèk, hein. Rapid. Hein. Vréman, épi la. Hein. Tiens, mé avèk zot ékip, hein, mé sa fé du manzé, la. Ah, ah. Hein ? Kan i ariv, mèt la min la pat. Ah, ouais. Moin la organizé, moin. Ou la organizé, ou, mi voi, mi voi, mi voi sa, hein. Voilà, lo poulé, la, néna in ti pé sèl, poiv dedan, hein. Mi pran mon stilo, papié, mi done in kou, non, fé sa, non, fé sa, non, fé sa, non. Hein. Ah. La, ou prépar pat pou out bégné ? Oui. Hein ? Oui, oui. Ah ouais, é kosa ou mèt dedan ? Ben, la farine, konm la di aou. La farine ? Oui, la levure. Oui. Avèk in ti pé d'sèl. Ouais. Avèk, in ti pé safran. Safran, oui. Épi lo silon griyé. Lo silon griyé dedan, hein ? Voilà. Sé li, sa i donn lo gou, la, lo silon griyé, la, hein ? Oui, voilà, i donn in pé lo gou a la pat. Ouais, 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 ouais. Hein ? Mé bon. Bon, erèzman, luil i kout pi tro shèr konm avan, parske avan, la, bégné té fé pa tro, hein. Non. Kan de luil té 10 éro, 11 éro lo kilo, é an plis, avèk poin, hein. Té fé pi sa, hein. Apré, si té fé frit avèk kari osi, hein. Ouais, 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 ouais. Sé bien radin pou lo luil, hein. Ben. Sa i fé dé shoz. Té fé manzé a létoufé. Voilà. Hein ? É nou parl konmsa, la, na 2 zan de sa, ouais. Oui, i romont pa si lontan ke sa, an fèt, hein. In zour, kan nou sra in pé pli vié, nou rakont bann ti marmay la, la. Bann i kroi pa nou. Kroi pa nou. Ah oui, zistoman. Kan nou antann konmsa, in boutèy de luil i kout ziska 15 éro, la. Voilà, bann i di, mé non, zot lé mantèr, sa. Ben, ben. Ti kroi sa, zot. Fo rakont anou dé bétiz. Ben, voilà. Sé zis pou mantir. É ou kroi bien pa konm avan, ouais, in zour ? Ah, lé posib, hein. Kisa i koné ? Ah. Hein ? Non, mi èm pa. Ou èm pa lékonom ? Non. Ou préfèr kouto. Kouto lé méyèr, bien sir. Ah bon ? Mé sa, kan mèm, koup out min. Non, mé abitié, moin. Abitié, ou ? Kan ou vien fé la kuizine, la, i koup pa ou. Ah. Koup pa sa. I koup pa ? Non. Ah bon ? Ah, moin, ma koup ali, li koup pa moin. Ah, ben, bon, alor. Ou la pa gingn trouv lo tan ashté in ti mashine pou fé sa ? La, pou lo tan, a la min. Ah. Arèt in pé, ti kouraz. Sé kouraz ? Sa, bann zafèr mèt dan mashine la, kouraz la pi apré. Hein. Mé oui, mé paran la aprann amoin viv konmsa. Ah bon ? Bin apré, si nou vé mèt dan lo robo, nou mèt. Hein. Mé konm dan lo tan. Dan lo tan, la, ou fé la min konmsa. Voilà. É moin osi, parèy, ou bat bann konmsa. Oui, la mézon, non, i dépan. Hein. Si mi na lo tan, oui. Ouais, ouais. Si na pa lo tan, dan lo robo. Hein. Si na bonpé, hein. Ouais, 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 ouais. Hein, la, pou fé dan la télé, ou fé konmsa in ti pé, épi kan la télé fine koupé in instan, alor, ah, non, moin, arèt, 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 arèt. Hein, lé pa vré ? Ou ri, ou doi lé vré mèm, sé koné, non ? Hein ? Mantèr, alor. Non, alé d'orizine konmsa. Ah, d'orizine konmsa, alor. Oui, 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 d'orizine. Hein ? La cuisine sous passion, ça. Ah. Cuisine à l'ancienne. À l'ancienne. À l'ancienne. Ah. Konm son granmèr a la montagn. Ah oui, mon granmèr, ma mèr. Sèl kafrine konm Zozèt la, i égzis, hein. Ouais, mé voilà sa, voilà sa. Ah, i égzis pi, na ke li. Oui. Non, non, di parske li lé klopi, sa fé konmsa. Ah ben, ékout, regard koman li bat. Bien sûr. Ah, Zozèt, li lé klopi ? Non, li défann lé klo parske si li lé klo ankor, oh la la, sé la pagay. Oh la la. É sa, Zozèt Koutay sur La Réunion, hein. Ah. Sho dovan. Sa, sé la mori Zozèt, sa, hein ? Oui, la mori. Fé bouyi troi lo, di, hein ? Troi lo. Troi foi, hein ? I zèt, apré, i rokomans, hein ? Poulé, dézièm tourné, la, hein ? Dézièm tourné, ou fé bien troi foi, la, alor. Fo lo tan, alor, hein ? Oui. Pran son tan. Ah, di, koman ? Fo pran lo tan pou manz in bon kari. Ben oui, ouais, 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 ouais. Alor, mintnan, ou nétoy lo poison ? Ben, ah, mi lé abitié, moin. Abitié, ou ? Ben. Ah bon, dé ke la trap, ouais. Ouais. Sa i ariv, moin, ke dé zot. Ouais. Sa lé rouz, bien zoli. Ah ouais. Grosèr. Ouais, ouais. É la, sé bon. Ben, kosa fé la mèt azot osi la min la pat, hein ? Oui. Voilà, hein. Zozèt la di anou, fé lé brèd. Fé lé brèd ? Fé lé brèd pou li. Ouais. É la, li la montré koman i fo fé. Ah, oui. La montré koman i fo fé, koi. Non, la di, sé pa konmsa i fé, la di konmsa. Alor, donk, moin té koné pa, mé Zozèt, sé la montrèz. Ah, ben, c'est une montreuse, c'est une cuisinière. Hein ? Di sa, la montrèz, la montèr. Ou invant dé mo, la, i invant dé mo, hein. Non, sé bien d'invanté dé mo. Mé dan la lang kréol, i di la montèr, hein. La montrèz ? La montrèz, avèk la montèr. Dakor. Ah, oui, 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 oui. Mé sé bien d'aprann, hein. Eh ben, nou aprann tou lé zour, nou, la montrèz. Ah. Ouais, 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 ouais. Mais on est d'accord, hein. Ouais, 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 ouais. En tout cas, le petit beignet là-bas, ben, il avance bien aussi. Oui, la, ou la mèt lo chouflèr dedan. Voilà, hein, konm i di, bingn ali dedan. Bingn ali dedan, ben, i apèl ali in bégné, donk i vé dir voilà, bingn ali dedan. Exactement, ou la trouv lo mo. Ou pé fé sa avèk brokoli. Mi èm bien lo brinzèl. Avèk brokoli osi, sé bien, voilà. Mé avèk brinzèl, mi ador plis, hein, brinzèl. Ah, dakor, alor. É apré, si ou vé in koté pimanté, la, ou rap bien out zoignon, ou kraz out piman, é ou mèt dedan, ou tourn dan la pat, sa fé frit ali. Ah bon ? Ah bon. Alé, poik la boush, la. Ah ouais, sa, Julie i èm sa. J'adore ça, moi, quand ça poike. Ou la vi koman ma adrès mé zanfan. Hein ? Ah oui. Ou la vi koman ma adrès azot, tout i gingn fé la kuizine. Tout i gingn fé la kuizine. Ouais, voilà. Momon i fé pi rien mintnan. Ah. Ah, ben, si, t'as bien calculé. Mé kan mèm, mi di, i fé lé gratin dé pat. Mi èm kan i fé gratin dé pat. Ah ouais. Ah, hein. Ba, mintnan, ou la moitié moin soré parske toultan mi fé lé pat isi. Toultan fé lé pat. Sa, sé lo boukané poulé, hein ? Oui, voilà. Ou mèt avèk baba fig, hein ? Oui, la ma poishé. Mé apré, mi fé pa tro bouyi parske défoi, lé pa, konm koshon, lé pa tro salé. Ah bon, pa tro salé. Voilà, lé zis, ah bon, dakor, alor. Mé moin, mi fé bouyi, mé apré, pi lo gou. Ouais, ouais. Ah, si ou fé bouyi tro, pi lo gou. Voilà, pi lo gou. Ah bon. Mé lé pa salé, sa. Ouais, ouais. Lé zis sinp. Fé pli vit. Sa pran lo tan. Ah ouais. Sa i pli vit koman. É la, sé lo dernié pou alé, hein ? Oui, voilà, dernié. Dernié. Apré, fini. Ah, ki lo gou ? Kapitèn Josette, lé pa kontan, la. Voilà, par égzanp, lo gou la, lé konmsa la. I fé konmsa. La, moin mèm lé gomé la. Sa. Apré, i ash ali konmsa. Shinoi i fé sa, té, dan shinoi, ma sa va dan boutik. Shinoi i zèt pa rien. I zèt pa rien, mé lé prop. Non, mé lé shinoi raté. Lé shinoi raté. La, li la dé boug i fé pa lay la. Ah, mi oi, mi oi, moin. Magay la mèm, magay la mèm. Eh, bon, ti pé lay, non ? Ah oui. Sa va spésialis. Nou spésialis lay, nou. Spésialis lay. Ah, dakor. Shé nou laba, sé Arbon. Spésialis plis lay. Ah, ben. Milien, ali promié plis lay. Milien ? Ouais. Ah bon ? Ouais, li la plis lay, li. Ah bon ? Ah bon ? fé pou filmé ? Bin. Sa sé lé zama, sa. Lé zama, sé dirèkteman. Bin, voilà. Mèt pa si fé. Non. Ouais. Apré, lo foi, i kraz. I kraz. Ah, dakor. Vit, vit. In pé d'luil sho solman. Bin, voilà. La, sa fé bégné ? Bin, la, mi fé frit ali. Ouais. Konmsa, i gingn pas ali dan la boush talèr pou pran lapéro. Voilà, voilà, voilà. Isi, sé in gran, gran poêlon isi, hein ? Non, nou yèm itiliz gran, gran zafèr. Hein. Ah, oui. Konm toultan, nou fé manzé pou in ta d'moun osi. Hein. Ah, bin, nou yèm bien resevoir lé zan, nou. Ah, bon. Ah, ouais. Mé sa va vit, sa, alor, parske la, ou fine fé in parti, la. Hein ? Oui, in instan. In instan. Sé pou sa mi yèm fé ali, parske, ou voi, li lé rapid. Rapid. Hein ? Si té pran lo tan, mi té fé pa li, moin. Ouais, dèk banna tann prépar ankor zépis, ou donn lapéro la fini, alor. Ah oui, ouais. In instan, moin. In instan. Apré, ou gingn pas dan la boush. Ouais, voilà. É apré, talèr mi atak mon tapioka. Lé bon, ok. Le yin é le yang. Le yin é le yang. Ouais, hein ? Regard, mon ti kloshé parèy. Ah ouais, ti kloshé parèy. Ouais. Ouais, ouais. Ouais. Je vois, alor. Hein ? Sa, sé zardin zen, hein ? Ah. Néna bonpé d'moun dan la kuizine, hein ? Anou, sé anou fami, hein, nou fami dan la kuizine, nou. Ah bon ? Tout travay ansanm. Sé in fami la kuizine, alor ? Bin, in fami la kuizine. In fami rienk dan la kuizine. Ah, sé in fami rienk dan la kuizine. Hein ? Hein ? Banna pou batay pou ashèt poison, té. Ah, gard sa. Ouais. Salut, salut, la pèl osi, Flo. Koman i lé, mésyé lo patron, mésyé Coindin ? Sa va ? Ou la vni in kou dan mon kartié. Ba, ba. Voir mon bann voizin, bann super voizin, i èm lanbians konm moin, donk, voilà. In fami la kuizine. Ah oui, in fami la kuizine, in fami lanbians. Non, non, parske isi, déza, moin, tout kont de kuizine. Hein, pétèt, non, kan lot kashèt dèrièr, zot i koné. Ah. Hein, in fami, na rienk la kuizine. Eh. La kuizine par isi, na la kuizine lot koté. Ah oui, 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 oui. Hein. Ah, mé super, mèrsi Josy pou lakèy. É mèrsi se Catherine Dofé la, Josette. Bienvenue, Sista Flo. Wasa, wasa, wasa la. Maman, maman, sa sé... Non, li lé remarkab de loin, li. Alé, non, mé, alé, sé le chef, sé le chef de groupe. Sé pa bezoin de voir mon vizaz, hein, sufi antann ma voi, la fason kozé. Ah, Josette lé laba. Eh, Josette ! Non, na pa de kosa li di, ah, kosa li di, vréman. Non, mé di pa. Son mo mazik. Mèt moins 18 desou. Sinon oblizé, voilà, muté. Bon, pi la, sa, alor, on continue, parske la, la kuizine i avans, la, hein. Sa va, sa va, hein, dan in ti instan, nou lé bon, hein. Lé bon. Hein. Zordi, pou in foi, madam la fé in afèr. Mé li fé bégné avan zot tout la. Ah ouais. Ah, regard, regard sa, hein. Li di, ah, kosa li di, ah oui, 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 non, mé sé tout fi. Li fé dé bégné. Ouais, sé... Ah, ou la mèt dedan épi ou la atann plis lé, parske sé tash, hein. Ouais, sé sa. Hein ? I kol osi. I kol la min. I kol la min osi. Voilà. Hein ? É la, Josette la di, dèk i fini ashé, Josette ? Bin, Josette la fini la. Hein ? Li rant partou, la fini ariv an kuizine. Ba oui. Ah la la. Eh, mé ésplik pa ou, tout koz, moin, elle m'a invitée, là, elle me dit, on va boire un verre ensemble, et moi, je l'attends, ben là, ou la fini ariv la. Bin oui. Josette la ralé, Josette la di, aïe, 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 bien plis. Aïe, aïe, aïe. Baba Fig. Ah non, falé rès kashé, falé rès kashé. É konm talèr, Julie té asiz, la di, zafèr brèd. Ouais. É la, apré, sa, lanvi, anvi manzé sa. Ah bon, dakor. Kan la anvi manzé, oblizé fé, hein. Voilà. Sa lé rar, sa. Ouais. É par kont, mi remèrsi mésyé é madam Haro, Bruno de Temps-Rouge pou lé baba fig. Dakor. Donk, zot in gran koukou. Lé bon, lé bon. Hein ? Voilà, ba oui. Sé bon la, hein ? Oui, donk, ou la mèt su lo fé, hein, out poulé, hein ? É la, ou la razout in pé zoignon dési, in pé lo tin. É la, ou na lay a koté, zinzanm a koté, hein ? Ouais. Voilà. In ti kari poulé péi. Ah la, lé bon. An plis, i san tré bon, lo ti kari la. É la, ou nou dizé ke, èske sa lé dir oubien pa dir ? Ou va dir, moin, non, lé pa dir. Non, sé bann jenn. Hein ? Sé bann jenn de poulé. Ah, bann jenn poulé. Jenn poulé. Voilà. Hein, sé in jenn poulé. Sé pa in gran èspès. Ouais, ouais. Hein, hein. Li batay tro. Li batay tro dan lo poulayé. Hein ? Bin, voilà, voilà. Tu gagnes. Lé konmsa. Lé konmsa. Kan i batay tro, fo tué. Ah, kan i batay tro, fo tué. Oui, li la di osi kan i shant tro défoi, donk koup lo poulé. Ah, bon, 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 bon. In ti pé zirof la. In ti pé zirof dedan, alor. É apré, non, parske sa fé in masalé, ou la, di amoin, hein ? Oui. Hein ? É in ti pé sitron. Ah ouais. Voilà, ma razout in ti pé. Lo mélanz zirof avèk lo sitron. Voilà. Ah, bin, avèk lo sèl. Voilà. Bin oui, parske Julie, yèr, la fé in patin de kombava, la mèt zirof osi dedan, hein. Ah ouais. Bin, zirof. Non, non, pa sa, sa. Nou la éspioné, nou. Anou, nou rant dan ta, nou. Bin, ouais, ouais, ouais. Hein, Flora, nou, nou rant dan ta, nou, hein. Ah, gard la, ou la vi sa ? Bon, la, ou mélanz ali, la. Voilà, bin, mélanz ali. Hop. Ou la mèt in ti pé d'luil dedan, oubien ou la lès son fon d'luil ? Voilà, oui. Son fon d'luil, hein. Hein ? Non, mèt in ti pé apré. In ti pé apré. Mèt in ti pé. In ti pé d'luil la. Gard Josette. Oui, qu'est-ce qu'il y a ? Josette, ou la mèt dan lo ? Koman ? Ou lo baba fig, ou la mèt dan lo ? Non, sa mèt la. Sa mèt dan lo ? La, dolo bouyi. Ah, ou lès dolo bouyi, alor. I lav dedan, apré i étinn lo fé, i lès kui. É dan la baba fig, kan zot i fé bouyi, zot i mèt gro sèl, zot i mèt... Oui, mé la déza dedan. Ah ouais. I di la baba fig ? Ah. Bin, le... Non, non, mé kan ou di baba fig la, ou pronons zamé le le oubien le la, ou di baba fig. Non, sé la baba fig. La baba fig. Ah bon, dakor. Parske pa mi trouv lé pa zoli. Ah, moin, mi di bin la baba fig. Ou di banane, mi di la banane ou le banane. Oui, la banane, sa va, mé la baba. Sé pa pir ke la koko, hein. La koko ? La koko. Sèl sa. Bin, i di la koko, i di pa la koko, i di in koko, le koko. Ah bon, dakor, ok. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bin, sé égzot la, la, lé anuiyan la, parske rogard la, ousa fé, ousa églit la mori. Ouais. Konmsa i di sa, i di églit la mori. Ou koné, Julie, poukoi i di églit la mori ? Hein ? Émiété, parske na dé mièt. Non, non, églit parske na lé zéglit dedan. Kèl zéglit ? Ah, lé zarèt. Mé zot i ri, zot laba, gard azot, hein ? Non, mé momon té di konmsa, sa églit la mori. Koman, églit ? Oui, églit. Ah, mé... Églit. Mé sa, hein ? Parèy. Zot i di koman sa ? Émiété ? Émiété. Émiété, alor. Ah, dakor. Donk, na dé mièt. Hein ? Donk, kan zot i anlèv le grin dan in gous, zot i di koi ? Dégousé ? Dégousé. Dégousé. Ou dégréné ? Dégousé. Hein ? Dégousé. Mé bon, hein. Eh, kan ou anlèv le grin dan jak, koman ou di ou ? Koman ou di ? Kan ou anlèv le gous jak. Mé ti as gous dan sa ? Dépioté. Dépioté ? Dépioté. Ouais, ouais. An fransé. Ouais, ouais. Hein, é kan ou pran le tin, hein, é ou éfèy in ti bransh le tin, par in ti bransh le tin, mèt dan kari. Ou défèyé. Défèyé. Hein, mi koné pa moin. Non, mé mi domann azot, moin la, sé zot i réponn amoin, pa, ouais, mi koné pa moin. Ouais. Ah bon, dakor alor, hein. Ah ouais, ah ouais, hein. É kan ou anlèv le grin dan in boit ? Dévidé. Déboité. Dévidé. Déboité. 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 Voilà, déboité. Non, parske i apèl boit, on di déboité, non ? Ouais, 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 ouais. On déboite. Hein, hein. É kan ou anlèv le gous, le grin dan in gous, ou di koi ? Dégréné ? Non, dégoussé. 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 Dékoké. Non, pistash dékoké. Dékoké. Dékortiké, non ? Dékortiké. Dékortiké. Mé sa k'ou anlèv dan le kor, sa, non ? K'ou anlèv léspri dan le kor, la, hein ? Ou di dékortiké. Parske ou la dékortik léspri. Dékortiké krevèt, li. Ah, dékortiké krevèt osi, alor ? Ah, la lang fransèz, hein, i vo myé la lang kréol, hein. Omoin, konmsa, nou, nou tri, nou. Hein ? Hein, mi sa tri brèd, mi sa tri le grin, mi sa tri tout zafèr i tri, nou. Hein ? Bin voilà. Erèzman, nou néna in marmay isi la, li kas de boi avèk le pié, tout bien. Hein ? Sé pou sa ke son pié, li néna in pansman la, konmsa. Eh, arèt kas de boi avèk le pié, hein. Ah. Non, abitié. Abitié, ou ? Abitié, ouais. Travay, ouais, ouais. Sirtou avèk mon kouzin. Ah. É isi, nou dé li mèm, nou fé plis manzé isi. Ah. Ali, li fé kui, amoin mi azout bann zépis. Ah bon ? Voilà, bin, nou sava, nou lé fami. Nou mèt la min tout ansanm. La fami la kuizine. Voilà, é, anfin, pa la kuizine, la fami soudé. Voilà. Soudé. Sé inportan. Voilà, voilà. Pa tro la kuizine, sa mèt in ti pé safran dedan, la, alor. Voilà, in ti pé safran. Hein ? Apré, avèk le masalé osi. Apré le masalé, apré, hein. É apré, lé zariko manz tou. Alor, ou manz sa a la fin, hein. Mi fé kui in ti pé avan pou voir si lé in pé dir. Ouais, ouais, parske défoi, lé in pé dir osi, hein. Zariko manz tou. Ouais, ouais, ouais. Avèk masalé konmsa, bin, ouais, ouais, ouais. Mé lé ékselan, hein. Ouais, ouais. Pa bezoin ou anlèv out figir tro loin parske mi voi ou loin, moin, hein. Ou lé sir ? Ah oui, oui, non, non. Madam la fine di amoin, madam la fine di amoin. Ah, di Jean-Claude, arèt film aou de pré. Arèt film aou de pré, sinon madam sa tap aou. Mé mi film pa ou pré, moin, la. Bon. Ouais, ouais. Poukoi pa nétoy le né se matin avan de vnir ? Parske sinon, kan i film de pré, i voi dan le né. Rienk sa, tout la poil i dépas dedan, hein. Bon. Mé bon, voilà, le masalé tout de suite, on va rajouter, hein. La, ou fé in dézièm fé a koté laba, hein ? Oui, sa, i fo sa zèt sa. Sinon, sa kriy. Eh, a di, atansion, hein, la fimé i tié, hein. Non, mé sa, sa, dopi lontan, nou la touzour pa bezoin èt tié. Hein ? La bouf, la bouf, la bouf. Non, non, sé pa ke sigarèt lé marké fimé tié. Hein, mé la, ou pran tèt, ou mèt dan la fimé konmsa. Voilà, mi souf ali, mi souf ali konmsa. Voilà, bin. Ouais. Voilà. Parske mi abitié dopi lontan, la fami té fé sa. É sa, mi èm bien pran la fami, mèt dovan konm lontan. É bon. Bin, moin, pa bezoin tié, mi fé sa. Pa bezoin tié. Non, non, non. Ouais, ouais. Mèt in ti pé tomat dedan. É la, ou mèt in ti pé tomat dedan. Voilà. Voilà mon fé. Mé sa, i mèt pa bonpé tomat, sa. Non, ouais, mèt pa. Mé in pé, i donn in gou in pé amèr. Ouais. Ouais, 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 ouais. Voilà mon fé. Ou mèt tamarin osi apré ? Oui, in ti pé. In ti pé. Ouais, ouais. Sa, ou fé lé bon, la ? Voilà, voilà. Ah bin, lé bon, la. Ouais, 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 ouais. É, ou lé pa boir rienk, la, Non, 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 non. Lé bon, hein ? Sé sportif. Ah, sé sportif, ouais, ouais, ouais. Non, non, parske défoi, la, kan ou boir in kou, ou souf dofé, la. Dofé i alim vit, hein ? Ah oui, ah ouais, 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 dofé i alim pli vit. Ah, mé si ou souf dofé la, momon, la, i flanb. Ah non, la, i éksploz, la. Ah oui, i éksploz. I fé éksploz la shiminé. Mé non, té la, gard koman ou mouvman sa, moin. Ou la vi sa, hein ? É ki lé déza, sé bien. Ouais, ouais, ouais. La, la, mi souf dofé. É i flanb tout de suite. Ouais, ouais, ouais. La di konmsa, mon boush sé in shalimo. Ah bon, Julie la di, mon boush sé in shalimo. Julie, poukoi ou di sa ? Ouais, la di, mi souf dofé, dofé. Ou doi èt tèlman ébibé. Ou sa vien boir ? Hein ? Sé in kou la, ou sa vien boir ? Mi vien boir dolo konm Joseph, Joseph la boir in gorzé dolo. Dolo, mé té soif. Eh, dolo, sé pou la santé, hein. Tu as bu de l'eau chaude. Dolo sho. Ouais, de l'eau chaude. Dolo sho, dolo sho. Ma la boir in pissabèf, té konpran ? Sé pa sa, eh, sé tro, tout la ébibé, sa. Non, ma boir in pissabèf. É pissabèf, kan ou boir sa, kan ou souf dofé la, la, i alim tout de suite. Sa lé imprégné dan le kor, sa, tu vois, é du kou, voilà, koi. Bin, lé bon. Bon, alé, nou sava, nou lès ali kui in ti pé apré, la. Hein ? Ou rajout in ti pé dolo apré osi dedan. In ti pé dolo. Ah, ou mèt dolo sho ? Ah, ou mèt, ah ouais, sa sé dolo té sho, machin. I sho lé baba frit dedan, hein. Voilà. Kosa ti vé dir ? Du moman mi rès. Voilà, fo mèt in pé dolo dedan é ou lès kui la, sétadir, hein ? Oui, voilà, ou lès in pé kui. La, lès in pé kui, hein. Ouais, sé sa. D'apré ou, konbien lé la pou lé péi la ? 1 èr d'tan ? Non, pétèt pa. 30, 40 minit, ouais, a pé pré, hein. Mé gard touzour. Fo gard touzour la pat bann i di. Gard la pat. Bin, ouais, ouais, si lé dir ou pa. Bin ouais, ouais, sété pa in sa, alor, lé vré, vréman, alor. Fo k'ou gard, i fo plis. Voilà, égzaktoman, hein. É voilà, sé sa. Anou, isi, hein, mé nou soign zanimo. Hein. Mé lé zot i manz lé zanimo osi. Voilà. Voilà. É sé moin, hein, sé moin laba. Hein. É ali i soign sa. Ah. É ali, sété pti, ouais, li amenn shé moin. Ouais. É i fo soigné, zot i èm péi. Ouais. É zot i èm manz ke péi. Ah, i manz ke péi isi, alor. Voilà. Ah bon, dakor. Ouais. Ouais, sé sa, bon. Ouais. La di, i fo lé bio. Bah. Fo lé bio. Ouais. Voilà. Dakor, alor. Bin oui, parske la plipar tan, nou rod dé pansé d'lo, dé truc konmsa, nou rod in pé dé, hein. Parske konm la, zanimo la vi, hein, lé pa doné, hein, lé, ouais. Hein, voilà, i manz pansé d'lo isi. Tout lé pansé d'lo, néna dan le tan, la. Oui. Hein, bin, sa rod sa pou volay manzé. Ah, bin, sé bien sa. É la, volay, ou sa manzé la, li manz pansé d'lo. Ah, bin, lé trè bien. Voilà. Hein, sé sa, la manz pansé d'lo. Voilà, sa la. Ah, ou mèm sa rod pansé d'lo apré. Mé de tout fason, lé anvayisan, sa, lé bon. Oui, amoin, ali, tout i mèt la min é nou èm sa. Ah. Nou lé né ladan, nou gran, nou ayèr dé ayèr pandan nou manz sa. Hein. É nou la grandi ladan, é nou èm banna, mé kan nou pans banna osi bonpé, dan kèr, dan kèr, fo pans banna, fo pa zèt tro zèt azot, hein. Ouais, ouais. Bin, zordi nou gingn fé la kuizine gras banna. Ah oui. Voilà, i aprann anou tout sé savoir-fèr. Voilà. Mèm si zot lé pa la, zot lé loin de nou, mé nou na in pansé pou zot osi. Sé bon. Hein. Voilà. Sé bien sa. Konm la di, konm la aprann la kuizine, sé an regardan. Ouais, ouais. Konm mon fami té ésplik amoin, li di, ou koz pa, mé regard. Regard kosa i mèt dedan. Ah, bin voilà. Mé demann pa, sinon, dan tan la, té gingn pa moin, hein. Voilà. Ah bon ? Voilà. É sété sirtou lé zarièr ki lété konmsa, hein, parske lé paran, zot lé pa tro konmsa, mé sé vré, kan ou pozé in késtion, défoi, mèm o nivo de la relizion, ou té di, ne poz pa de késtion. Bien sûr. Ou navé pa de répons, é sa, sé domaz. Exactement. Voilà. Ben voilà. Koman i apèl Josette ? Chef Josette. Chef Josette. Èl la la bagèt, èl, hein. Ouais, sa y est. La, ou koné la mori, la, hein ? Oui, mé sa fé tout bien, koi. Sa, la mori avèk shoushou. Voilà, la mori avèk shoushou, hein. La, mé lé bien. Hein. Lé bien palé. Hein. Parske lé bien, bien fou mèm, li. Ah bon ? Mé ma pa fé rien, moin. Koman ou fé ? Koman ou bien ? Mé sa la, sa lé bien roz, mé bien kroustiyan. Sa mèm, Josette. Voilà, lé, toush pa, mi yèm pa i toush mon marmit. Ah, ou yèm pa k'i toush marmit ? Mé ben, pèrsone i toush pa marmit. Sé bien, bien. Ou toush marmit, ou ? Non. Ah bon ? Ah, mé kan ou koz, mi san bien, mé Josette èk moin, mé. Ah oui. Kan ou koz, poukoi ? Ah, ou té, ah oui. Dan la dousèr, néna mèm in tan, la. J'adore. Ah oui. Bon, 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 nou la, sa i bien roz, kan fini apèl aou. Lé bon. Ok ? Non. Sa, sé pa fasil, hein. Marsh dan lo sho, la. Fo pa i kui tro. É apré, la, ou lav ali, ou atann. Voilà, ben, ou lav ali. Voilà, la mori lé terminé, kroustiyan. La mori lé fini, hein, lé bon, hein. Bon, mi tir. Apré, la, sé nou, la. Ouais, mi tir. Hein ? Alé. Ah, ou mèt pi si lo fé, la, apré ? Non, mèt pi. Ouais. Talèr, mi mèt dan shoushou, kan shoushou fini rousi. Ah, dakor. Ou rousi osi, la, ou mèt dedan, hein. Voilà. Lé bon. Sa, sé pou lo baba fig a été boukané. Ah ouais, ouais. Ou mèt in pé silon osi dedan, alor, hein. Voilà, pou gri in ti pé. Mé i fé gri touzour silon, hein. I fé touzour gri é sa i donn in ékselan gou. Ouais, ouais. Sé sa. Konm di torréfié. Torréfié. In ti pé zirof, koman mèt avèk. In pé zirof avèk, alor ? Oui, an mèm tan, touzour konmsa. A mon manièr. Ah, dakor. É dé, pa in ta, dé ti, pa in ta. Dé ti piman sèk. Dé ti piman sèk ? Voilà, a pé pré, voilà. Sa, piman sèk, i sort ousa, sa ? Ah, mé mi sé pa. I sort La Rényon, sa ? La Rényon dé zil. Oui, sa, sé... Ah ouais, ti piman sèk konmsa. Ouais. Ah ouais, dé ti piman sèk konmsa dedan. Dan bazar osi, ben. Hein ? Ouais. Gayar, hein ? Ah oui. Lo boukané fé pa bouyi ? Voilà, la, mi sa fé frir in ti pé. Oui, zis. Zis, apré la, mi... Ou mèt in ti pé dan dolo avan ? Non. Non, non, parske li lé pa salé. Li lé pa salé. Voilà, la, anfin, kan lo modèl sa nou ashèt, alé, sé Super U. Ouais. Mé li lé pa salé. Ah, dakor. É voilà. Bon, ok. La, ou mèt tout silon ladan, la. Voilà, oui, voilà. Fine torréfié, ou sa, voilà, hein. Voilà, sé sa. Lé bon. Ok, alor. Ou mèt in ti pé d'sèl avèk ? Voilà, in ti pé d'sèl. Ah, ou travay touzour avèk gro sèl, ouais ? Non, touzour. Touzour avèk gro sèl. Non, mi èm pa sèl fin. Ah ouais. Parske sèl fin, fo razout tazantan, ou gout, ou razout. Ouais, ouais, ouais. Gro sèl osi, hein. Voilà, gro sèl, mi koné, moin lé sir, é lé bon, sa. Ah, la. Madame Josette demande la parole. Plutôt la place à la cuillère. Hein ? Allez, Madame Josette. Madame Josette, kosa i spas ladan, la ? Sa fé in sos poison. Sa fé in sos poison. Apré, mi mèt brèd soutine dési. Brèd soutine dési ? Oui. Ah, dakor. Donk, zoignon. Zoignon. É, ou fé bien. Ou fé lo gayar, hein ? Ah, super. Hein, i donn pa kèr souflé. Ah, i donn pa kèr, hein. Ah, la, la, la. Il a bien soufflé sous le feu. Bah oui, ou la bien souflé sou lo fé, hein. Ah. Lo souflèr, oui, lo souflèr. Alé, mi mèt. Mé souflèr de fé, hein. Mi mèt lay, zinzanm, lo tin, lo tin, de sèl avèk. Non, de sèl apré. De sèl apré. Avèk lo tin. Voilà. In ti pé poiv. Sa mèt piman osi, la. Piman, i vien la, pou... Piman, i vien, la. Ah, fo pa sa. Piman, i vien. Ah ouais. La di piman, i vien, linstan, hein. Piman, sa, la. Hein, la, kisa lo bébé, la ? Bébé lo marmit. Ah, bébé so marmit, alor. Oui, bébé. Piman déza ékrazé, hein ? Oui, déza miksé. Hein, zot i miks sa dopi lontan avan, zot, hein ? Pi ramas dan frizidèr. Au congélateur. Au congélateur, ouais. Non, mé konmsa, i konsèrv bien. Ouais, ouais. Mé oui, fo pa fé, talèr kap tronpé, kan i in ti mank la glas, la. Non, mé défoi, la, in ti ropa vit fé, i mank in ti pé piman. Ah, ou koné, sé la, fo mèt dedan. Ah oui, sé la, sou la min. Ok, lé gayar, koman lé pratik, hein ? I voi, sé bann fami organizé. Bien organizé. Sa i tash bien ou pa ? I tash bien. Non, sé normal, sa. Non, i tash bien. La vièy kolor shové zone osi avèk sa. N'est-ce pas, Julie ? Ah, la, son ti rouz. Hein ? Roz. Ben non, mé mi domann osi, èske avèk in safran, i gingn tinn nout shové ? Ah, ben, mi pans pa. Vo mié éséyé avèk sa, tout ma voir. Ben, pétèt ke li mèm osi, ah, sur le noir, pétèt i pas bien. Pétèt, kisa i koné. Ah, ben, in ti pé le blan osi, la. Oui, voilà, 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 hein. Bon. Ah, bon, ma bas shové noir, hein. Ah, justement, ma fille, hein. Ah, bon, ma bas shové noir. Ah, tomat dedan. Tout de suite. Hein, poison. Poison. Alé, ti tomat. Alé, mèt poison. Mé bon, sa sé bon, fini ? Oui, mon sa sé bon. Mé bon, néna tomat i kui in ti pé, apré lé bon, néna, hein. É de sèl, ma pa vi, ou mèt, fine mèt ? Non, pa tro sèl. Alé, mèt a la fin. Hein ? Mèt a la fin ? Non, mi mèt pa la gro sèl. Alor, mèt ou la, alor ? Mi mèt pa ti sèl fin, mi mèt gro sèl. Mèt gro sèl. Hein ? Èske ou di amoin, non, èske ou di amoin la, amoureuse ou la ? La, ou lé amourèz, ou la ? Kisa i di na tro ? Zot i parié ? Non, zamé. Non, èske na tro ? Zot i parié ou pa ? Ah, na tro. Na tro. Pa tro. Di azot non. Eh, ou koné sa fé gonflé apré. Non, mé di azot non. Ah, lé bon, alor. Eh, parske i romèt dolo, non ? Hein ? I romèt dolo apré. Eh, t'as fait un concours, là. Ah ouais ? Ouais. In min konmsa. In min de sèl, koman ? On va voir si na pa bonpé dedan. Ouais. Gro sèl. A shak porsion, ou mèt in ti pé la sos dedan. Ah oui, dan la tèt sirtou. Dan la tèt. Alor. La, ou tourn ali in pé. Tourn, apré tourn pi la, hein. Apré tourn pi apré, hein. Apré, sé kui. Apré, sa kui. Sa kui. Ah. Soukouyé. Rouzir in ti pé. Rouzir, mé boukané la, hein. In ti pé, la. Ah ouais, hein. Dan in ti instan, apré, ou razout bann zépis, voilà. Ouais, nou razout apré lo bann zoignon, tousa, ouais, ouais, lay, zinzanm. Ouais, ouais. É in ti pé sitron, zirof. Ouais. É piman sèk, é piman sèk dedan. Voilà. Apré, tomat. Ouais, ouais. Ladan, mèt pa piman vèr, mèt piman sèk alor, hein. É oui, voilà. Voilà. I donn in méyèr gou. Ah bon ? Dakor. Mèm kan nou fé ti shak boukané parèy, nou mèt touzour in ti grin piman sèk. Dakor. Lé méyèr. Ah, ben, bon. Voilà, sé sa. Mèt in pé zoignon. In pé zoignon dedan. Voilà. La ou la shanj de fé, la ou la, voilà, oui, oui, ou la tir in ti pé. Voilà, mi la shanj de marmit. Ouais, ouais. Parske kom boukané volay, li arann in ji. Ouais, ouais. Voilà, li krout. Li krout, la. É sa lé pa bon ? É voilà. Non, mé apré, li rann tro noir. Li rann, ah ouais, lo kari tro, ouais. Ouais, donk la, ou sa anlèv tout ladan, ou sa romèt sa, voilà, a koté, hein. Voilà, sé sa. Voilà, ou sa transvid ali. Oui, voilà. Transvidé, hein. Parske normalman, mi té préfèr fé fri lo boukané apar, ouais, ouais, kom volay ma fé. Ouais, ouais. Épi rousi tout an mèm tan. Ah, dakor. Voilà. Parske ali, la, li kol, ouais, li, ouais. Ouais, ouais, ouais. É, ouais, li lé délika. Voilà. Ah. Voilà, si lo na marmit, ouais, sort fé d'boi, ou poz su tab, mèt dési. Ah bon, sa sé in plakèt de zèf, sa ? Arèt pran dé kal de boi pou mèt. Sa lé itil. Ah. Défoi, ou pé poz su tab, ou mèt in marmit noir dési, ouais, lé inpékab. Ah, dakor. Donk, sé koman dir, oh, ékolozi, nou lé, eh ben, on a raison. Voilà, nou lé ékolozi, hein. Et oui, et même dans les plantes aussi, on peut en mettre, c'est ça. Voilà. Donc, rien ne se jette, tout se récupère. É pa rienk dan lé plant, é kan i fé lélvaz dé zinsèk, oui, banna i pran sa. Ah bon, dakor. Voilà, sé sa. La, in ti pé lay dedan. Voilà, in ti pé zinzanm osi. Kom d'ab, kom dabitid. Ouais, ouais. Zoignon, ou mèt la, la, hein ? Oui, voilà, zoignon fini. Voilà. É la, pa bezoin mèt de sèl parske li lé déza in pé salé, ah oui, non ? Voilà, oui, sé sa. Li lé salé, hein. Ouais. É la, ou mèt tout, voilà, tout, oui, bann silon, la, ouais, fé torifié, la, fé, voilà, pilé, oui, avèk in pé piman rouz dedan, voilà, sé sa. É avèk in ti grin zirof osi dedan, hein. Oui, voilà. Lé pa danzéré ? Ay, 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 hein ? Koman lé danzéré la ? Ouais. Soukouyé, papa. Mé ou dans pa avèk, donk ? Non. Non, mi dans. Oui, dans. Non, mé kan i sekou marmit, i dans avèk, non ? Ah, ou dans, ou ? Ah, ben, moin, mi dans avèk, moin. Si, a shak foi k'ou vien déor, fo dansé, hein. Ah. Alé, koman ? Hein ? Alé, la gèr, sho ! Lo tomat. La, tomat dedan tout suit. Apré, lo tomat lé dir, lé fré. Tomat lé dir, in pé. Ah. Pran lo tan pou kui. Ouais. É koup, sa, in pé, défoi, la fé lo gou, é pi, hein. Mé la plipar di tan, mi razout in ti pé dolo. In ti pé dolo. Konmsa, ouais, li kui pli vit. Li la kuison. Voilà. Ah ouais. É voir koman in ti pé dolo, koman. Konmsa, omoin, ouais, li kui pli vit. Non, lé in pé, ouais, in pé dir. In ti pé, in ti pé safran. In ti pé safran, touzour dedan. Donn la koulèr. Voilà, in ti pé la koulèr dedan. Voilà. É la, sa razout baba fig apré, la. Voilà, mi lès la rédui in ti pé. Ouais. On rajoute le baba fig dedans, c'est bien, hein ? Voilà, oui. Ah, donn in zoli koulèr, hein. Ah, oui. Sé parèy in ti kari jak, la, in ti jak, hein. Oui, sé in ti jak, hein. Ouais. Ti Zak boukané. Ti bann tro pa, hein, sa. Ouais, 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 sé pa fluid, hein. Ouais, mé la poulèr lé zoli osi, ouais, ouais, bien, ouais. Alé, la, sa rajout lo brèd dedan, desi lo poison, hein. Oui, apré, mi kouv. É ou tourn pa sa, hein ? Non, non, non. Ni tourn, ni galopé. Zot la vi sa ? Rajout la brèd. Voilà. Lo brèd. La, la fé avèk sa, mé. Labitid. Labitid, sa. Ah la la. Voilà. On dit une brède, hein ? Ah, mé di in brèd. Sé in brèd. Non, non, on dit in brèd, sé pa in brèd, alor. On dit in brèd. Ah, ouais, ouais. Konm lo pin. Li rès desou konmsa, li kouv solman konmsa. Eh, normalman, dan lé tan la, Jean-Claude. Hein. Dan lé tan, poison lé dsou, poison d'lo lé dsi mèm. Poison d'lo lé dsi. Bin, oui, poison lé dsou. Dan lé tan Sin-Pol, hein. Ouais, dan lé tan Sin-Pol, bin, ouais, oui, hein. Sin-Pol, hein. Ah oui. Ou koné, nou la fé lé zozèt. Ouais, ouais, ouais. Mé Josette, ou la gingn lidé mèt brèd. Sé pa ki Josette, èl, mon gaté, koi. Azout in ti pé de sa parske lo brèd pétèt sra plat. Ah, Joe, sa, ouais, ou mèt mèm de sèl. Ah, lo poulé laba, li kui mèm la, hein. Laba, li kui mèm laba, la, hein. In instan, ou rajout tout bann zariko manzou dedan, hein. Voilà. Ti poi manzou. Non, zariko. Sé bon pou moin, mi kouv, apré mi lès la. Apré, ou lès la konmsa, lé bon, sé apré, hein. Voilà. La, li bouz pi, li, la, hein. Bouz pi, la, toush pa sa, zot, hein. Lé bon. Alé. Bin, ou va y alé. Li va y alé, ou va y alé. Li vien dansé, li vien fé la fèt. Li vien fé la fèt. Ah, mé la, ou sa gingn. Mi toush pa, mi toush pa. Mi mèt pa la min dan zafèr gard pa moin. Si ou la mèt la min ladan, li kri for. Ah, mé non, fé sa, atann. Mé la shanson i di, mèt pa la min dedan. Èske zot i koné ? Mèt pa la min dan mon marmit, sinon atansion la. Hein ? Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Mé li fine tro kri for, Jeanne. Ah, si, zamé. Ah, non, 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 nou gingn pi, nou, la. Akoté, nou na pi rien, hein, si ou mèt la min la. Nou koné mèm pa kisa i va nou. Eh, garson, ou mèt koman su koté la ? Ouais, garson, ou mèt su koté la, la. Ah, ah. Sa i donn aou in kou, sé la satir, sa. Bon, sa, sé kri kou, tranm. Eh, momon Josette la kaz avèk nou, hein. Alé, bon. Alé, hein. Mésyé, sa obéi kan i sa. Alé. Ah. Josette, vien la. Ah. Déza, la kaz, bann fanm de ménaz, kan i kri in kou, alor la, mi di oui. Fé in ti koukou Elvina. Koukou Elvina, non, li kri pa, li, sé aou. Bon, Elvina, alé. La, lé bon, la. Ouais, lé bon. Lé bon ? Bon, lé bon, lé bon. Alé, alé, zoignon. Sa rousi lo shoushou. Ma rousi lo shoushou avèk de luil la mori. Ah, avèk de luil la mori, sa ? Oui, bah. Ah ouais. Sa fé rousi shoushou, ouais, pou ansuit rajout dan la mori. Apré, sa rajout la mori. Donk, sé, donk, son poison lé fré avèk lé brèd. É la, sé la mori. Voilà, voilà. Alor la, mi mèt zoignon, mi lès pa tro zafèr, mi azout in ti pé lay. Eh, sé koi lé zafèr ? Non, li di, li lès pa tro zafèr. Li lès pa tro zafèr. Ah non, li lès pa tro zafèr. Mi lès pa tro zoignon rousi. Hein, lé bon. Mi mèt in ti pé lay, in ti pé zinzanm, in pé piman. In pé piman dedan, hein. Lé troi mélanzé avèk, voilà, la dedan. Mèt pa de sèl. Donk, lo zoignon, fo pa li tro, non, fo pa, fo li rès konmsa, fo kui. Voilà. Hein ? É de sèl, mèt pa parske la mori lé déza salé, hein. Voilà, apré, moin, ouais. Hein, é poukosa la mori lé salé ? Parske i sort dan la mèr, non ? Bin voilà, apré, sa i sort dan lo dous, koi. Ah, non, non, parske mi koné pa, moin, kan i lavé la mori d'lo dous, konm néna la trut d'lo dous, la trut de mèr, hein, somon de mèr, somon de rivièr, pétèt la mori osi, sé koné. Voilà. Sé bon. É sa, lo shoushou k'ou la batu talèr. Oui, ma bat avèk la min, avèk kouto. Ouais, ouais, tu as vu, là ? Ma la vi, ma la vi, ma la vi, ou la vi. Koman li la bat sa talèr. Tu as vu, hein ? Ouais, ouais, j'ai vu, j'ai vu, j'ai vu. J'ai vu. É la, ou rajout lo shoushou. Voilà. Mé sa bien mijot in pé. Ouais. Apré, apré, ou rajout mori dedan. Lo mori, ou donn dé kou, mèt atèr. Apré, lé bon. Apré, lé bon. I pé pa ne pa èt bon, la, hein. Ah non, zamé. Lé pa posib. Ah ben, vu que c'est Josette qui le fait bien. Ah, Josie lé laba, hein. La, i tronp ant Josie é Josette, hein. Ah ben, Josie la pou parl de moin, la. Voilà. Mé konm Josette i tourn tèlman bien sa marmit avèk sa kuiyèr, èl a la poign é tou, ouais, cela ne peut être que bon. É avèk dé kozman su lo koté. É dé kozman su lo koté. Ben, cela ne peut être que trop bon. Voilà, Josette, sé vré. Sa pass bien. Ou gingn pa tourn marmit si ou pa dé kozman su lo koté. Ah oui, fo mèt touzour in ti kozman dedan. Josette, voilà. Madame Kréol, kan i fé la kuizine la, akoz ou èm kriyé konmsa ? Mé parske nou èm lo fé. Sé lo fé. Sé lo fé dan la ou, la joi. Gèt sa, dofélé, gèt sa koman dofélé roz la, lé zone, tout koulèr la. Apré, la pozé ma dan lo fé pou gard lo fé, mé non, lo fé, hein. Alor, bien sir. Alor, pa fé karèm, hein ? Isi, pa fé karèm. Ah, voilà. Fé marsh nou. Fé marsh nou. Bon, lé bon, mi lès konmsa, kan i mèt la mori, mi apèl aou. Lé bon. Ok, alé, à tout à l'heure. Si Jacques Boucané. Non, mé la été tronpé. Boucané, voilà, baba fig. Voilà, la, lé bon, lé bien zoli, hein. Ah ouais, lé zoli, hein. Ouais, donk, mèt si la tab. Ah, mèt si la tab. Lé bon. Ouais, bon. Ah, lo gou lé zoli, lé sa, lé sa. Sa va, li rod pou alé, la. Kisa i rod pou alé ? Ah, li vé bouzé ankor ? Ah, atann, non, va, li va vit ankor. Ah, gard la. La, la, in pé. Ah, ti zariko manz tout. Ouais. Hein ? Apré, zoli. Lé zoli, hein ? Zoli, hein ? Ah ouais. É la, tout de suit, donn masalé, la, tout de suit, konmsa, hein ? Apré, sa lé bon, i donn in bon gou sikré apré. Donn in ti gou sikré ? Ah oui, sé sa lo méyèr. Voilà. É si la bon, lé sikré la, mé koman i lé donk ? Ah, lé dou. Lé dou. Sé bon, pa fini, ou la, hein ? In instan. É la, sé koi sa ? Mé si la fin, parske défoi, kan i kui dan lo kari la, bin, i na pi okin gou. Na pi okin gou, donk, ouais, sé sa. Bin ouais. Non, mé parske mi koné pa lo volay si té dir. Bin oui. Hein ? Kan défoi, kan in volay lé dir la, kan nou mèm kan ou mèt tout bann zépis la, pa, i évapor oubien na pi okin gou apré, ouais, ouais. Mé mèm piman, néna in pé, i razout a la fin osi, hein. Voilà, sé sa. Bin oui, piman. Bin, mèm si la fin, hein. Parske mi koné, ouais, lé déza fé in pé bien. Ouais, ouais. É la, ou tourn bien. É ou lès ali kui in ti pé. Voilà, bin, apré, fini. Ouais. Parske li kui vit, lo ti poi, non ? Voilà, oui, li kui vit. Moin, nou va bien manzé. Ouais, bien manzé ? Oui, voilà. Ah. Zot lé bon ? Kosa zot i fé la avèk dé gran pèl la ? Mé sa, kan nou fé in bon kari masalé, sa, i fo... I fo la pèl konmsa ? La sèl masalé, la, sitrouy poi. Sitrouy poi. Ah oui, la sèl masalé, la. Mé sa, sé ton momon la gingn ram ba tout sa. Bin, sa mèm. Hein ? Li la manzé, sa. Sa mèm, ma pas pou tout lo monn antié, moin. Tout lo monn antié. Ouais, ouais. La, ou razout la mori dan out shoushou. Shoushou. Oui, madam. Voilà. La, apré, konmsa, li lé bon, la, hein ? Oui, li lé fini, hein. Voilà. Lo shoushou lé bon, fini. Piman dofé, papa. Alor, ou fé lo désèr. Oui, ma koup lo tapioka. Tapioka. É koman i fé sa ? Ou pran lo tapioka, mèt in pé dolo pou fé bouyir ? Dabor, mi rins in ti pé. Oui. Pou voir si lé pa tro sal é tout sa, on sait jamais. Ouais, ouais. É apré, la, mi mèt dan la marmit, la. Ouais, ouais. La, mi mèt dolo. Ouais, ouais. Konm dozèr, la, mi réitiliz son po. Ouais. La, si mi itiliz tout lo po, ouais, é apré, la, mi mèt troi pint dolo konmsa. Troi konmsa. Voilà. Ouais, ouais. É apré, mi lès ali kui dousman, ouais, ouais, ziska lo bann pèr i vien translisid, i di. Dakor. Voilà. É apré, ou razout in ti pé de koi, in ti pé... Kan li fini èt translisid la, li komans in ti pé sèk, mi mèt lo lé. É lo lé parèy, mi fé troi po de lé konmsa. Oui. É apré, mi lès ali kui in ti pé. Ouais, ouais. Apré, mi mèt lo sik. É apré, mi mèt in ti pé du koko. Lo koko dedan, hein. Voilà, lo koko. Koko, voilà, koko, hein. Voilà. Mi mèt lo kardamom osi. In ti pé de kardamom osi dedan, hein. Voilà, pou lo gou. Pou lo gou. É si i èm pa kardamom la, i pé mèt la vaniy, lo gou de vaniy, voilà. Ah bon, ouais, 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 ouais. É la, néna osi, défoi, i pé razout in ti pé de grin de rézin. Rézin, rézin sèk, oui. Voilà, rézin sèk. Mé bon, sé avèk lo rézin sèk. Mé sa, tipikman malbar, sa, tapioka. Oui, tapioka, sé malbar. Bann i sa konsom o tanp, tapioka, oubien lo manzé o ri o lé. Voilà. Manzé blé. Voilà. Osi, hein. Voilà, laba, lo masalé fini, alor. Fini, soukouyé. Hein ? Voilà, lo ti zariko dedan, li lé pa tro, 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 non, lé bon, lé zis la, hein. Ah, lé zis, zis konm i fo, la. Ah, la, lé danzéré. Ah, danzéré, la. Ah, oui. Lé bon. Donc, celle-là, c'est, ah, ça, c'est Josette. Chouchou la morue. Chouchou la morue. Bien krouté. Ouais, ouais, ouais. Kari poison rouz, brèd. Voilà. Le kari volay péi la kour. Voilà. Avèk poi manz tout. La, sé le baba fig, boukané volay. Voilà, i resanm, ben, ti Zak, ti Zak. I resanm ti Zak, mé sé pa ti Zak, hein. Sé pa ti Zak, hein. Oui. Ben voilà. Hein ? Alé. Voilà. Ben, lé bon, la, ok. Alé, lé shèf. Ok, ok, pré. Kosa nou néna la, la ? Hein ? Kosa nou néna la, la ? Koman sa, in flèsh ? Koman nou antann sa ? In fronde, in fronde. In flèsh. Hein ? In flèsh. In flèsh, sa ? Plis kaméléon. Plis kaméléon ? Ben oui, banna i di néna tro. Ah bon ? Invasif, la, la. Ah, é apré, lé bien. Ah ouais. Julie, vien voir sa. Rienk an lastik, hein. Rienk an lastik. Ah, pou nou, sé galé, sa. Sa bout ti kaméléon. Ah, ti kaméléon. Parske apré, fé sivé kaméléon. Ah bon, ok. Fé sivé kaméléon. Sé in lans-pièr. In lans-pièr. Sé in lans-pièr, hein. Ouais, moin, ma di in fronde, sa. Voilà, sé sa. Ah, ouais, ma di an fransé. Ah, mé sé pa késtion, nou, sa fé tou lo kaméléon, sé Madoy, sa. Ah. É la, ou plis domoun. Sa va, ou kaméléon. Hein. Sa pou domoun. Ah bon, dakor. Ah, moin, kan ma bezoin ti kaméléon, la, mi pran soutien-gorz Julie, moin. Ah, non, mé mi plézant. Mi plézant. Ou pans a koi ? Ou pans a koi ? J'ai dit un coup là. Ou pans a koi ? Hein ? Mé si kan ma bezoin ti kaméléon, mi pran soutien-gorz, sé parèy. Un chef de produit là-dessus, alors. Oh, mais qu'est-ce que t'as pris, toi, ça ? Ben non, lé pa in élastik dedan. Oh. Hein ? Hein ? Tenir ? Hein, tenir pou moin, alor. É la, moin, la, konmsa. Eh, vite, pas moi, hein. Konmsa. Konmsi kaméléon. Ouais. Parske lé bien la. Ben, écoute, j'ai un soutif rose. Je peux te le prêter. C'est bon. Mé apré, soutien-gorz, pa parèy, koman ou mèt soutien-gorz ? Ben, li aranz, li la dégalé dedan. Eh, bien la, sa. Ben la, ou koné koi ? Hein. Ben, la kilot, na dé, na dé, ah, non, na dé, kilot lé pti. Ou mèt lo droi ladan, lot laba, ou ral, parèy mèm. Eh ben, écoute, on essaiera à la maison, hein. Mais chut, maintenant, tu dis plus rien, hein. Regard, hein, é li lé pli klèr ke talèr, hein. Ah ouais. Voilà. Mi éséy ankor in ti pé. Ouais. Fo li vien karéman transparan, apré la mi razout lo lé. Mé bon, alor, dakor. Alors, Sista Flo, tu vas chanter quoi là aujourd'hui ? Une ambiance famille. In ti lanbians fami, in ti lanbians kamarad, é pi, voilà. Lé bon. Ouais. Atchotcho. É asiz, on mèt ladan. Ah, ah. É mèrsi Josie, pou Josie, sa fami, pip, pip. É pou Josette, pip, pip. É pou Kanal Austral, pip, pip. Alor, sé pa sa. Ah, ah. Èske La Rényon lé la ? Mon pli gro kado, sé ou, parske tou lé zour, fine razout de lé dedan, la ? La, pankor. La pankor razout de lé, la ? Ah, non. Mé la, dopi talèr, non, moin, 15 minit, ma parti, ou tourn mèm, ou tourn mèm, ou tourn mèm. Oui, ou tourn mèm. Hein ? Out fi sé pa in gran tournèr, sa ? In tournèr, non, mé non, mi koné li fé zafèr avèk amour. Alé, dakor. Ah, fo pran le tan. Ouais, fo pran le tan. Dopi talèr, li lé dovan son fé mèm. Ben oui, mé èl i fé bien. Sa. Rogard ou mèm, rogard, hein. Le bann ti grin, lé pankor blan, lé pankor translisid la, rogard, hein. Lé pié la pankor shanzé, hein. Ah. Li shanz, li shanz, li shanz. La, dopi talèr, li tourn, li tourn, li tourn. Voilà, li la lontan osi. Alor, hein, kan mèm, hein. Bon. Ben, moin, mi fé pa tapioka, lé tro lon, sa, pou fé. Oté. Ah, moin, mi manz kan la fini. Ou manz kan la fini ? Ah, oui, sé parèy. An tou ka, sé bien. Ah. La premièr mashine i fé sa pli rapidman ? Non, i égzis pa, fo fé a la min, hein. Ah bon, fo fé a la min. Ah, ouais, tro de shoz, mashine, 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 arèt in pé, don. Ah. Ben, oui, mé la mashine, èl lé kui an dousèr. Voilà. Ah, pou manzé in bon afèr. Pa sa, parske lé bon, sa sé le désèr, sa. Voilà, sa sé désèr. Mé bon, i atann in ti pé, la, hein, pou le désèr, hein. Voilà, lé bon. Alé, alon. Alor, Josette, sa manzé, alor ? Hein ? Shoushou, la mori kroustiyan, kari poison o brèd, kari volay péi o zariko. Masalé. Non, ti poi. Ti poi, manz tou, zariko manz tou. É kari baba fig o boukané poulé. La présentation est faite, voilà. Parce qu'elle disait tout à l'heure, elle a pas fait de présentation. Là, elle le fait. Ben, elle a fait deux fois. Voilà, hein ? C'est bien. É si ma té koné, moin noré fé dé foi. Quoi ? Deux en un, trois en un égale neuf. La cuisine. Oula. Ou manz de ri sèk dopi kan ? Ah non, mon noir, ah, mé, i atak avèk la min, la. Avèk la min ? Sé pa kari, pa grav, pa fini piman. J'adore. Zasièt laba. Oui. Ben, lé bon, alor. Bon, ok. Alé, alé, alor, alor. Ben, ou la fine komansé, azot, alor ? Ah, ben, oui, mé pa tro, hein. Lé 15 èr, la, sé lèr de manzé, non ? Ben, ou la di konmsa, i parl in sèrvis malbar, i manz. Bien sûr, isi, sèrvis malbar, ben, la, malbar, malbar, sa. Li koné, alor ? Ben, li koné, moin, kan i di malbar, i manz osi mèm. Alors moi, j'aime beaucoup les brèdes avec le poisson comme ça. Ah, oui. Ou èm bien brèd avèk poison konmsa ? Ah oui, moi, j'aime bien, moi. Ça a l'air bon, ça, hein. D'accord. On va goûter un petit peu à tout aujourd'hui, hein. Ah, moin, sa, sé sa ki mi èm, sa, le masalé. Ben, je vais bien te... Eh, manzé Josette, lé bon osi, hein ? Ouais, sa, la. Ah oui. Fé a la min. Oui. Dis-moi, ce soir, tu as une petite prestation à faire ? Moin néna plizièr, mé mèm. Oui, c'est toujours le week-end, c'est comme ça. Oté, lé gayar. Mé moin, gran matin, mon kaz, mé sé pa grav. C'est pas grave. Ah oui. En tout cas, sista Flo, ben, est-ce que un petit mot à dire au public, à toutes les personnes qui regardent là-haut, qui aiment... Merci. Merci La Réunion. Sé gras azot ke moin lé la, an fin de kont, hein. 24 ans de carrière, sé gras azot, ma touzour di azot, hein. Mon fors, sé zot. Donk, mèrsi. Mèrsi Kanal Austral, mèrsi Bibi. Eh ben, merci à toi avec ta voix mélodieuse. Tu nous apportes aujourd'hui. Oh là là, mon Dieu. Tu nous as vraiment fait plaisir. Ou la mèt l'ambiance. Ah oui. Avec Josette. Mé nou, lé fami, nou abit la, nou abit la, é donk, na ke la fami isi, an tou ka. Voilà. Sé La Réunion, sa. Sé La Réunion, sa. Ah, lé bon. É bon, sa, nou va une prochaine fois, alors, hein. Oui, ah oui, oui, on remercie à toute la famille. É nou remèrsi osi Jean-Claude Alexis. Alexis. Alexis, Jean-Claude. Eh, eh, li la gingn le ponpon, li, hein. Li apèl Jean-Claude konm moin, li apèl Alexis konm mon papa. Voilà. Donk, Jean-Claude, mé, moin la di otèr la, nou néna in ti zafèr pou Calix, parske, bon, nou la invit ali. Bon, li na in anpèsh, si ou vé bien. Voilà. In ti pansé pou li. In ti pansé pou li, voilà, parske nou té èm bien, li té la. Voilà. Tout le moun té vé bien, li té la, mé bon, tanpi, hein. Ben, lé bon. Bah, la prochaine fois, la prochaine fois, la prochaine fois. Prochaine fois, nou refé in ot afèr. D'accord. Ok. Et ben, en tout cas, nous remercions encore à Josie d'avoir accueilli à nous, à Josette, à tous les cuisiniers d'avoir cuisiné aujourd'hui, Cindy et son garçon aussi que n'oublie pas, Christy. Donc un gros bisou à tout le monde et merci encore et ben, un très bon week-end à vous et puis ben, à très bientôt pour une nouvelle émission cuisine. É azot, mèrsi. Sa mi di, mé lé kontan voir azot, voir fami. É mi apèl la familial, moin. Toi, comment tu t'appelles, toi ? Hein ? Ah, moin sé Bernard. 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 Moin apèl Ti Bernard. Ben, moin apèl Ti Bernard. Voilà. Mé solman pa pou mon laz, mon grandèr, tout sa, ben, ouais. Mé moin, mi dépas laz, moin. Ah oui, maintenant tu as grand âge, hein. Voilà. Voilà. Mé sa, mi lé kontan èk zot. Mi di azot, tout de suite, bienvenue à Savannah, sé Christy. Sé Christy, sé momon, é familial, i apèl. Familial. Mé familial, lézot, zot, nou, voilà. Mé Mé mi koné pa lo mo zétranzé. Ben, mi koné zamé lo mo zétranzé. Voilà. Ouais, tout est dit, petit peu. Bon, ben, allez, dis à Josie. Josie, merci beaucoup pour cette journée. Ben, moi aussi, avec plaisir, fé amoin plézir, dan lo tan. É proshin kou, mont in kou la Ouest, hein. Ah oui, la, mé vien pa shé moin, la. Tout sa, mi mont laba, hein. Ah, voilà. Koman i apèl, Bassin Labou. Bassin Labou. Voilà. Voilà. Bon, parske laba, i akèy amoin konm in fami. Lé bon, bien sûr. Voilà, sé sa lo but. É voilà, sé sa. Dakor. É fé amoin plézir ke tout. Eh ben, plaisir partagé, ma belle. Ben, voilà. Bon, ben, nou di à très bientôt sur Kanal Austral. À très bientôt. Merci beaucoup. Bye. Allez, bye bye. Lémision la fini, la, apré. La fini di orevoir tout lo moun, la mèt zénérik final, é nou lé ankor la mèm. Nou lé ankor la mèm parske nou lé ankor avèk mon tapioka. Nou lé ankor avèk mon tapioka. Ou mèt dolo dedan ? Oui, ma mèt dolo dedan. Ah, voilà. La, lé bon, ya ? Ma mèt dési tout dedan. Ah. Ah, si. La, fo lès refroidi in ti pé solman. Nou pé mèt an redifizion domin, si ou vé. Oui, bon, bah, nou va mèt an redifizion domin. Ah, bien, ah, bien. Eh, bon. Ou pé dor la mèm, konm di Julie, dor la mèm, lé méyèr ankor. Ah, eh, domin, voilà. Nou va alé domin matin. Lé bon, domin, travay pa domin. Non, domin dimansh, non ? Domin dimansh, ben. Bon, bah, si ma la tronpé, non ? A fors travay toultan, moin, doné parèy, ouais, parèy tou lé zour, i travay. Ouais, sé sa. Lé bon. Voilà. Bon, ben, mi lès aou fini alor. Ok, lé bon, pa de sousi. Ma mèt an barkèt.